Efallai nad yw troseddau bwyd yn rhywbeth dach chi'n ei ystyried yn aml, ond mae mynd i'r afel ar broblem yn hanfodol, a dyma pam. Mae bwyd yn bwysig iawn, gan fod angen i bawb fwyta i fyw. Oeddech chi'n gwybod bod y teulu cyffredin yng Nghymru yn gwario bron i 60 pint ar fwyd a diod yr wythnos? Mae hynny tua 3,000 y flwyddyn, ac mae'n cyfrannu at ddiwydiant bwyd a diod gwerth 200 biliwn yn y Deyrnas Unedig. Er ein bod ni'n cynhyrchu bwyd yn y Deyrnas Unedig, mae mwy na hanner beth ni'n fwyta yn dod o wledydd eraill. A tro nesaf byddwch chi'n eistedd i fwynhau pryd, drychwch ar y bwyd ar eich plat. Mae'n eitha tebygol bod cryn dipyn o'r bwyd wedi teithio llawer o filltiroedd a thrwy wahanol wledydd cyn iddo gyrraedd eich siop leol chi. Y gadwyn cyflenwi bwyd yw'r enw ar y daith hon. Y newyddion da yw bod y rhan fwyaf o'r bwyd sy'n cael ei werthu ei fwyta yn y Deyrnas Unedig yn ddilys ac yn ddiogel ei fwyta, gan fod pawb yn haeddu cael bwyd y maen nhw'n gallu ymddiried yno fo. Ond mae llawer o arian i wneud yn y diwydiant bwyd, a dyma sut mae troseddau bwyd yn gallu digwydd. Mae troseddau bwyd yn gallu effeithio'r fusnesau sy'n gwerthu bwyd a defnyddwyr fel chi sy'n prynu'r bwyd. Mae rhai enghreifftiau troseddau bwyd yn cynnwys defnyddio cynhwysy'n rhatach yn lle'n drud, enghraifft defnyddio cigeidion yn lle cigoen, ychwanegu rhywbeth at gynnyrch i leihau costa, enghraifft ychwanegu powdr pisgnau rhatach i mewn i bowdr almon mwy drud, a gwneud honiadau ffug am gynnyrch, enghraifft dweud bod rhywbeth yn organig neu'n cael ei wneud ym Mhrydain pan nad yw hynny'n wir. Mae gen i ni uned genedlaethol troseddau bwyd a gafodd ei sefydlu i ddiogelu defnyddwyr a busnesau. Mae'r uned yn casglu wybodaeth am troseddau bwyd a'i rhannu â phartneriaid sy'n gallu gweithredu. Os oes gennych chi unrhyw bryderon neu amheuon am troseddau bwyd posib, ffoniwch ni ar 020 7276 8787. Felly dyna chi, yr ASB yn esbonio troseddau bwyd. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.